Къардашларгъа алданмагъа ярамайгъанлыкъны гьакъында бираз эсгерейим, къысгъача ойлап гёрейик, къардашлар. Муна къалагъан бирев де ёкъ. Гёресиз, гетген жума гече Билал гьажидан къалгъан, Аллагь разы болсун, Билал гьажидан къалгъан, 13-ге бажув гечинип, жума гече ону къылгъан. Бугюн гьали, гёресиз, азан бажув гечинип, жаназасы салынгъан жумагъа деп. Аллагьу Таала сюеген яхшылыкълар, хасиятлар болгъандыр бу эки де къатынгишини. Гюнагьларын Аллагь гечсин, жума гече, жума гюн къабургъа баргъан адамгъа къабур азап болмас деп айта. Шу оьлюню гёрген заманда, къардашлар, оьзюбюз де тафаккур этип, пикру этип, ойлашмагъа тарыкъбыз. Шулар бар гюн бизге де бар дагъы деп айтып, бизин токътатагъан, бизин дюньяда шашма къоймайгъан, дюньягъа алданмагъа къоймайгъан, бизин токътатагъан тормозубуз, къардашлар, алдыбызны алагъан болмагъа тарыкъ шу ахыратны кёп ойлашмакълыкъ. Шулай оьлю жаназа салынгъан заманда, оьлюню гёмме баргъан заманда пикру этип, тафаккур этип адам оьзю: «Ва шулай гюн бир магъа да бар дагъы. Аллагьым, сен магъа гёре болма дагъы, мен этген амаллагъа гёре болма дагъы, рагьмунг булан мени къабул эт дагъы. Гюнагьларымдан геч дагъы, Аллагь», — деп айтып, шулай къайсыбыз да, менден башлап, охугъаныбыз, охумагъаныбыз болуп, барыбыз да Аллагьгъа ялбарып, сыйынып токътамагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала да айта оьзю сыйлы болгъан Къуран калимасында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى», — деп айтып, صدق الله العظيم. Тек сиз, инсанлар, деп айта Аллагьу Таала, дюнья яшавну танглап къоясыз деп айта. Ва амма ахырат буса яхшыдыр, ва ахырат даим де къаладыр, гери къаладыр деп айта. Битмейли савабы, оьзю ниъматы, женнети, ахыратны, инсанны жаны, шулар битмейген затлардандыр. Амма сиз дюньяны танглап, дюньягъа алданып къаласыз деп айта Аллагьу Таала. Шу да бизге Аллагь ягъындагъы эслап берив, къардашлар. Билмеге, пикру этмеге, инсанны эслап турагъан масъалалардан бир бусурман къардашы гечинмеклиги. Юртда болуп, къардашында болуп, тухумунда болуп, авулунда болуп, шулай бирев гечинген заманда оьз-оьзюне адам пикру этип, оьлчеп, санавгъа салып, ола оьлюм барыбызгъа да гесилген зат, оьлюм барыбызгъа да гелеген зат. Шуну йимик бир гюн магъа да, мен де онгарылайман деп айтып, оьзюню ихтияры, оьзюню къолунда болгъан заманда инсан онгарылмагъа тарыкъдыр. Шогъар гёре Умар ибн аль-Хаттаб радияллагьу таала ангьу айта: «زنوا أنفسكم قبل أن توزنوا وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Сиз оьзлеригизни, чархларыгъызны килолагъа салып оьлчегиз деп айта, оьлчевлеге салып оьлчегиз. Оьзюгюзню ихтиярыгъыз оьзюгюзню къолугъуздан чыгъып, мизан терезеге тюшюп, Аллагьу Таала малайиклерин йиберип оьлчетгинче деп айта. Ва гьисап этип къарагъыз оьзлеригизни чархларыгъызгъа, сизге Аллагь гьисап этгинче деп айта. Демек, оьзюнгню ихтиярынг, савлугъунг да болуп, чархынг да болуп, яшавунг да сени къолунгда болгъан заманда яхшы амалланы кёп этмеге къара. Бир гюн гьисап, яхшы-яман амалланы оьлчеп берип, сенден ихтияр да чыгъып, жанынг да гетип, Аллагьны алдына барып, сонг Мункар Накирни алдына гьисап-суалгъа барып, шулай гьёкюнчлюк гелеген ерлеге етишгинчеге этип къой деп айта оьлчевлени. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны оьзюню гьадислеринде эсгере, Аллагьу Тааланы сёзлерин айта туруп: أنه قال فيما روي عن ربه، روى عن ربه تبارك وتعالى أنه قال. Аллагьу Таала бизге айта, къардашлар: «Гьей мени къулларым, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا». Гьей мени къулларым, дей Аллагьу Таала айта, мен зулмуну оьзюме де гьарам этгенмен деп айта. Зулму этмекни оьзюме де гьарам этгенмен деп айта. Ва сизин арагъызда да ол зулмуну гьарам этгенмен, бир-биревге зулму этмегиз деп айта. Зарал этип. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Гьей мени къулларым, деп айта Аллагьу Таала, сизин гьар биригиз адашгъандыр, мен оьзюню тюзлеген болуп тюгюл эсе. Сиз менден тилегиз тюз ёлгъа тюзленмекни, мен сизин тюзлейим деп айта. Эй мени къулларым, كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. Сизин гьар биригиз ачсыздыр, мен оьзюню ашатгъан болуп тюгюл эсе, сиз менден ризкъыланы эркин этмекни, ашатмакъны тилегиз, мен сизин ризкъылар берип ашатайым деп айта. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. Эй мени къулларым, сизин гьар биригиз ялангачдыр. Мен оьзюню гийиндирген адам болуп тюгюл эсе, менден гийиндирмекни тилегиз, мен сизин гийиндирейим деп айта. Гьали шу сёзлени эшитгинчеге кёплерибиз, алда эшитген бусакъ да, инсанда унутмакълыкъ да бар. Мени талабыма гёре мен гийингенмен, мени талабыма гёре мен ризкъыны алгъанман, мени талабыма гёре мен тюз ёлда тюзленип юрюп тураман деп айтып, къайсыбызны да оюбузгъа, пикрубузгъа шайтан гелтирмеге бола. Талап къайсыбыз да этгенбиздир, амма ризкъыны береген Аллагь, билмеге тарыкъбыз. Гийиндиреген де Аллагьу Таала, билмеге тарыкъбыз. Ашатагъан да Аллагьу Таала, билмеге тарыкъбыз. Тюз ёлгъа тюзлейген де Аллагь, билмеге тарыкъбыз. Гьар адам, гьар гезик алгьамны охуйгъан заманда ва яда намаз къылагъан заманда алгьамны ичинде шулай аят бардыр: «اهدنا الصراط المستقيم» деген. Шо аятны ичинде Аллагьу Таала бизге борч этген. Гьар намазыбызны нече ракааты бар буса, алгьамны ичинде: «Эй Есим Аллагь, сен бизин тюз ёлгъа тюзле», — деп айтып, айтмакъны, дуа этип, Аллагьдан ялбармакъны Аллагьу Таала оьзю борч этген. Неге борч этген? Неге тюгюл эсе, тюзлейген Аллагь тюз ёлгъа. Адашдырагъан да Аллагь. Аллагьу Тааладан гьар даиман гиши тилеп турмагъа тарыкъ, гьар намазыны ичинде: «Есим Аллагь, тюз ёлгъа тюзле». Алай ёлгъа сен сыйлы пайхаммарларынгны, сыйлы сыддыкъынларынгны, салигь, яхшы адамларынгны тюзлеген, талайлы болгъан ёлгъа тюзле сен бизин. Адашгъанланы ва сен ачувлангъанланы ёлуна тюзлеп къойма, Аллагь, деп айтып, гьар намазыбызда алгьамны ичинде биз охуйбуз, къардашлар. Шулай ялбарып Аллагьу Таалагъа тилейбиз. Шулай тилемеге де герекдир муъмин адам. Оьзю оьзюгер аркъа таяп, муъмин гиши, мен этгенде палан болуп деп айтып берип, оьзюню амалына аркъа таямагъа ярамайдыр бир заманда. Амал этмеге герек, къаст этмеге тарыкъ, амма тавфикъ Аллагьдандыр, тюзлемек Аллагьу Тааладандыр, женнетни къазанмакъ да гиши Аллагьу Тааладандыр. Аллагьны рагьмусу булан гиши женнетге де гиредир, амма ичиндеги даражаланы, биринчи къат, экинчи къат, лап сыйлы ер, Фирдавсул Аъла женнет, женнетни къап ортасы деген сыйлы ерлер буса, гишини этген амалларына гёре шо даражаланы гётерип, гётерип, гьар ким ибадатны ким нечик кёп этген буса, шогъар гёре бередир Аллагьу Таала. Я Аллагь, Аллагьу Таала оьр болгъан Есибиз магъа да, сизге де, бары да бусурман къардашларыбызгъа да оьзюню рагьмусу булан языкъсынып, биз зайып къулларына гёре болмайлы, шу биз гелген, жыйылгъан жума гюнню гьюрметинден, сыйлы Аллагьу Тааланы уьюню гьюрметинден шо Фирдавсул Аъланы сыйлы къап ортасында ерлешмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Сонг дагъы да эсгере Аллагьу Таала: «Гьей мени къулларым, – деп айта, – сиз хаталар этесиз, асси боласыз, гюнагь ишлер этесиз гечеси-гюню булан. Амма мен гюнагьлардан гечип юрюймен. Сиз менден гечмекни тилегиз, мен сизин гюнагьларыгъыздан гечейим», – деп айта. «Гьей мени къулларым, – деп айта Аллагьу Таала, – эгер де сизин аввалгъынчыларыгъызда, ай, дюньягъа тез гелгенлеригиз, ва ахиракум, артдагъыларыгъызда, инсанларыгъызда, жинлеригизде менден къоркъагъан, лап да бек къоркъагъан гишини юреги йимик барыгъызныки де бир тенг менден къоркъа болгъан эдигиз буса, – деп айта Аллагьу Таала, – ма зада залика фи мулки шайъа. Шу барыгъыз да бир йимик менден къоркъуп юрюмеклигигиз мени мулкума, пачалыкълыгъыма азгъына зат да артыкъ къошмас эди деп айта. Ай, сизин иманыгъыз камил болуп, артыкъ бек Аллагьдан къоркъагъан болмакълыгъыгъыз деп айта. Аллагьу Таалагъа, магъа ондан болагъан бир зат да ёкъ деп айта Аллагьу Таала. Пачалыгъым артдырмай, байлыгъым артдырмай, мюлкюм артдырмай деп айта Аллагьу Таала. Ва сизин лап аввалгъынчыларыгъыз да, ахырынчыларыгъыз да, инсанларыгъыз да, жинлеригиз де жыйылып, лап да яман адамны юреги йимик юрекли болгъан бусагъыз да, мени мюлкюмден гьеч кем этеген зат да болмас эди деп айта. Демек, биз этген ибадатлар, къардашлар, этеген къуллукъларыбыз Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы, этсек бизге бар хайыры, этмесек зарары да бизге бар. Аллагьу Таалагъа артдырагъан, мюлкюн артдырагъан, байлыгъын артдырагъан гьеч онда бир зат да ёкъ. Яда кем этеген зат да ёкъ. Гьар этгенибиз бизге хайыргъа, этген яман амалыбыз бизге заралгъа юрюй. Шогъар гёре айтыладыр. Бир гиши гечинген заманда бир-бир тайпа адамлар: «Я Аллагьны рагьмусу болсун, я Аллагь, огъар артындан сёйлей болгъан яхшы адам эди, Аллагь рагьму этсин, языкъсынсын», — деп айтып берип, булай огъар къызгъанып, юрегинден сёйлей болгъан деп айта. Аллагьгъа бек ибадат этеген гиши буса, айтгъан деп айта булагъа: «لو ترحمون أنفسكم لكان خيرا لكم». О гишиге чи болагъаны болду, о гетип барагъан жаназагъа. Амма сиз оьзюгюзге рагьмулу болагъан эдигиз буса, ихтиярыгъыз къолугъуздагъы заманда нече де арив болур эди деп айтып айтгъан. Амма бу оьлюню айтсам деп айтгъан. إنه قد مات ونجا من ثلاثة أهوال. Бу гечинди ва уьч тюрлю къоркъувдан къутулду бу деп айтгъан. Бу оьлю. Биринчиси, Азраил малайикни гёрдю. Экинчиси, оьлюню аччы агъусун чайнады. Уьчюнчюсю де, ахырыбыз нечик болур экен деп айтып берип, къоркъувдан оьтдю. Нечик болду буса да болду деп айтды. Шу уьч де затдан бу адам оьтдю, шу уьч де зат бизин бойнубузда бар. Шу гишини оьлгенин гёрген заманда оьзю-оьзюбюзге йылай буса эдик биз, оьзю-оьзюбюзге амал этме буса эдик, оьзю-оьзюбюзге языгъып чыгъып, рагьмулу адам этсе эдик биз, яхшы амалланы кёп этип деп айтып. Пикру этип, ойлашып къарасакъ, къардашлар, гертиден де шолай чы дагъы. Абу Дарда деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, радияллагьу ангьу, бу гёрдю деп айта бир гишини оьлюп гетип барагъан жаназаны, гётерип гетип барагъан жаназаны артындан сорайгъан. «Бу ким эди къара?» — деп айтып сорагъан заманда, Абу Дарда айтды деп айта бугъар: «هذا أنت, ола шу гиши сенсен», — деп айтды. «فإن كرهت فأنا». Эгер де шу мен айтгъан сёзлени сен къабул этмей ушатмадынг буса, мен айтагъан сёзлени, менмен шо гиши деп айтгъан, гетип барагъан жаназа. Демек, шулай Аллагьгъа къуллукъ этеген ибадатчы адамлар, шайыхлар, устазлар, Аллагьны валилери, китапда эсгерилеген, шолай гьикматлы сёзлер булан сёйлей. Шо гишини аты, фамилиясы ким болуп къалмакъ да бизге недир? Шу гиши сенсен. Ушатмаймысан, шо гиши мен болуп къалайым деп айтып айтгъан. Демек, шугъар бар зат, муна шо бир гюн шо сынажагъа да салып, инбашчагъа бусурманлар да гётерип барагъан зат, шулай гюн сагъа да бар. Шолай гюн ола магъа да бар деп айтып айтгъан. О саялы гьазирланайыкъ деп айтгъан. Бирдагъы гиши къабурларда ашайгъан заманда: «Ярай, зат тюгюл, шу мунафикъ сама тюгюлмю экен?» — деп айтып айта деп айта Гьасанул Басри. «Ярай, зат тюгюл, шу къабурланы ичинде ризкъы да, аш да нечик бара оьзюню гишини ичине?» Къабурларда дёрт де яны къараса, къабурлардан толгъан. Оьлюлер салынгъан, бирлер азапны ичинде, бирлер ниъматны ичинде. Къабурланы ичинде адам пикру этмеге тарыкъ. Магъа да бир гюн бар дагъы шунда. Къарап, синташлагъа къарагъан заманда бирине 10 йыл бола гечингени. Бизде 100 йыллар бола, 200, 300, 500 йыллар бола, 1000 йыллар болгъан бар алдынгъы умматлар. Шунча йыл ятып тура къабурда адам. Мени гьалым нечик болур экен деп айтып берип, пикру этмеге тарыкъ. Шо къабурланы ичинде пап-парахат, шо дюньяны алмакъларын юрютюп, ашап нечик бола адам деп айтып берип, бек ажайып эте эди деп айта. Мисали, къардашлар, ола бу оьлюге къабур къазагъан адамлар къабурланы ичинде ашама ярамай деген зат тюгюл. Бар буса, онгай бар буса, шоларда бир бош ерге чыгъып ашамакъ яхшы бола. Башгъа баргъан, о мурат булан баргъан адамлар да, кёмекчилер, о-бу баргъан адамлар да бир ерге чыгъып, аш-сувну шонда салса яхшы бола. Бир докъда шо къабурланы ичинде баргъан адам дюнья калиманы къоюп, пикру этип, шо мен эсгерген алда бир дагъы такърарламасам да, шулай ятмакълыкъ, къабурда къалмакълыкъ, янгыз къалмакълыкъ магъар да бар дагъы деп айтып берип, шо къабурда янгыз къалагъанын ойлашып гиши тангаласына бугюн ибадат этип, Аллагьны рази этмакълыкъ артыкъ бола. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, менден башлап барыбызгъа да гюч-къуват берсин Аллагь рази болагъан ёлларда юрюмеге. Шо къыйынлы, янгыз ятагъан къабургъа етишген заманда, Сират кёпюрюне баргъан заманда, мизан терезесине баргъан заманда Аллагьу Таала бизин рагьмусу булан эсгерсин, я Аллагь. Биз этген амаллар булан къоюп къоймасын, я Аллагь, бизин. Муна бир айтма сюегеним бар, къардашлар. Бир-бир тайпа адамлар оьзлени, гетген жума гюн эсгерген эдим мен, оьзлени адамларын, ата-аналарын арив гьажгъа йибере гёрюне. Учуз да дюр, кёп акъча да чыкъмай деп айтып. Болагъанлар нечакъы да арив пикру этсе, жагьиллер, оьзлени уллу болуп турагъан ата-аналарына, ата-ана оьсдюрген яшланы, къуллукъ этген, гиччиден берли кёп къыйналгъан, къыйналып анасы тапгъан, кёп гечелерин яшлар саялы берген. О саялы оьзюню ата-анасын гьажгъа йиберме турагъанлар бар, мунда гетген жума гюн токътагъан эди. Шолардан эс табып, башгъалар да уьлгю алып йибере болса, сыйлы ерлени гёрсетсе, озокъда, шо авлетлер Аллагь ягъында кёп савап къазана. Бу бир масъала эслеп турма сюеген. Экинчи масъала муна, къардашлар, шу бизин оьзенлени гёресиз сиз. Шонда нечик аривдюр, приятно айланмагъа оьзенни ичинде. Суву тап-таза, алтын йимик, эки янлары таза. Шонда алып барып къутукъланы да ташламайыкъ. Тёкмю де алып бармайыкъ, шонда тёкмейик. Оьзенлерибиз шу барып, жончуп адам ичип къоюп болар йимик, шолай таза турсун, къардашлар. Шоланы нас этеген де бизбиз. Таза сакълап болагъан да бизбиз. Муну бир керен айтгъан эдим, гьали де бир дагъы керен де эсигизге саламан. Сонг да, къардашлар, гёрдюгюз болгъан затны сиз. Шонда тамагь этип, гьа, гьали янгурлар да гетди, яз да болду, яллавлар да болду деп айтып, къардашлар, шону чыгъып-чыгъып, къазыкълар булан алгъа багъып чыгъып, алгъа багъып чыгъып, оьзенге багъып чыгъып, дагъыдан да шону елеп, оьзенни тутмайыкъ, оьзенни оьзен кюйде къояйыкъ. Оьзен жамаатны ери, жамаат биревге хас ер тюгюл. Гьар кимни оьзюню гёрсетген гьукумат баву да бар, участкасы да бар, абзары да бар. Сатып алып къошгъан адам къошгъан, къошмагъан адам шогъар тамагькарлыкъ этип, тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында етти къат солгъу болуп, шулай айланып, ерге ерли бойнуна салынар деп айта, шулай бир къадар чакъы жамаатны ерине гиши гирген буса деп айта. Яда ёлдан тутгъан буса деп айта. Муна шулай затлагъа къуллукъ этмей, яда гишини ерине гирген буса деп айта. Лап яман ери жамаатны ерине гирмек. Шо оьзен жамаатны ихтиярында. Шолай базарларда жамаатны ихтиярында, къардашлар. Орамларда жамаатны ихтиярында. Шолай затлардан, олар оьтдю, гьали булар да тергев этмей деп айтып берип, гьар даиман уьстюбюзде тергев этип турагъан яратгъан Есибиз бар. Бир де хантав тюгюл, гьар бир затны эшитеген, гёреген. Шо Аллагьу Тааладан къоркъуп, шо оьзенлени таза кюйде сакъламагъа къаст этейик.